Presupuesto aki ta den liña ku e presupuesto 2014 huntu ku e supletorio riba dje, ku tur dos ta forma parti di un asina yamá meerjarenpad ku a wòrdu diseñá aña pasá i ku a wòrdu konsehá tambe pa e diferente institutonan ku ta konsehá gobièrnu, entre otro e famoso CFT ku a supervisá e presupuesto 2014 a base di un instrukshon ku a wòrdu duná e tempu na señor gobernador. Nos a tene kuenta ora ku nos a diseñá e 2015 aki ku e meerjarenplan ei, i ku e punto di salida ta keda e Balanced Budget Agreement pa 2015 tambe i e reformanan ku a wòrdu inisiá den e supletorio a base di 24 medidanan ku a wòrdu tumá na ougùstùs 2014 i ku a bai den ehekushon den lunanan despues i te ainda ta den ehekushon òf a wòrdu ehekutá kaba, ta keda punto di salida tambe di e presupuesto aki i henter e proseso i e filosofia di e presupuesto 2015 tambe ta pa yega na 2017-18 na un presupuesto balansá, es desir, ku sin défisit, pa asina e aña siguiente e ora ei lo tin un surplus riba e presupuestonan pa asina ei nos por kuminsá tambe na redusí e debe nashonal, kual nos ta ta sumamente importante pa asina ei krea tambe espasio pa desaroyo ekonómiko den futuro. Asina ku e presupuesto aki tin un défisit di 3,7 di GDP, ku ta mas o ménos un 120, ménos ku 120 mion, huntu ku e refinansiamentu di debe ku ta kanselá aña aki di mas o ménos un 180, nos ta yega na un nesesidat pa di refinansiá durante e aña aki di mas o ménos un 305, 306 mion florin, ku ta hopi mas abou, hopi ménos kompará ku aña pasá, kaminda ku nos tabatin un défisit ku tabata mas o ménos 9,4, 9,5. E aña aki el a wòrdu stipulá na 3,7 a base di presupuesto aki. I ku esei nos a bin parlamento pa asina e e outoridat di parti di parlamento pa nos por ehekutá e maneho ku tin bo bisa vosiferá den e presupuesto aki i ku tambe ta wòrdu basá riba e sifranan ku ta inkluí den e presupuesto aki. Ora griffier i ami ta firma begroting, siguientemente ta wòrdu repartí digitalmente pa tur miembro di parlamento, nan lo risibí awe mes, tambe pa prensa ku ta interesá por haña un kopia di esaki i bo por wak tambe riba nos website i e kontenido dus di begroting. Siguientemente nos ta bai over na tene algun reunion den komishon, por ehèmpel, finansiero òf den kualke otro komishon ku ta sinti nesesidat pa por prepará e begroting aki. Hopi bes tambe ta invitá instansianan pa nan duna nan input promé ku trata begroting den reunion públiko. Instansianan ku lo invitá, por ehèmpel, por ta Kamer van Koophandel, por ta papia ku Centrale Bank, papia ku diferente instansianan pa tópiko finansiero, pero por bai tambe ku instansianan riba tereno edukativo, sosial, di turismo, etc. Pa haña feedback riba e begroting aki, kiko ta loke nan tambe ta deseá pa wak realisá. E komishon a bin ta hasi esaki kaba den último lunanan i awor ku e begroting a drenta mes, e ora por wak si ta kuadra loke tin den dje ku loke e instansianan tambe ta deseá i loke gobièrnu tambe ta bisa di ku ta su maneho. I e planning, segun e planning, ku e minister a kaba di entregá e begroting, nos ta planeá pa den luna di aprel aki mes kuminsá ku tratamentu di begroting di land. Nos tin den planning pa kuminsá mañan, ku ta di presupuesto di Staten mes, i tambe pa trata otro kolegionan haltu manera Rekenkamer i Raad van Advies tambe, promé ku begroting di land.